Hola YouTubers, en este vídeo les quiero mostrar, ¿verdad? La manera en que yo deduzco cuáles son las partes que hacen ruido en una secadora. Vamos a empezar por las menos probables, ¿verdad? Que es como el motor, ¿verdad? Es el motor. Si quiere uno saber que está haciendo ruido, obviamente cuando uno gira esto con la mano, uno debería de retirar la colita que tiene aquí, el bracito que tiene el centrífuga o switch, así con cuidado, con un desarmador, ¿verdad? Muy cuidadosamente para no dañarlo, para que separe el brazo de aquí del disquito que lo desactiva, ¿verdad? De esa manera habría que descartar que el motor gira ligerito, porque si no lo retiras se oye un pequeño psh, ¿verdad? Que aunque cuando hace ruido la chumacera, los valeritos que tiene aquí, se oye diferente, ¿verdad? El metal con metal. Esa es una de las razones. La otra sería también menos probable, el tambor, ¿verdad? Al tambor habría que darle una inspeccionada, casi siempre hasta por fuera, sin quitar nada, ¿verdad? Nomás abriendo la puerta habría que inspeccionar, que especialmente las soldaduras donde hace la unión, ¿verdad? Aquí el trabajo que le hicieron, que no esté fracturadas, ¿verdad? Porque cuando las personas las corren mucho tiempo con los rollers, ¿verdad? Con las llantitas que tiene adentro, dañadas, la tina se estrella, ¿verdad? Cuidado con eso. Los usuarios tienen que mandarla a reparar rápido cuando oigan ese ruido. Otra de las razones sería el tensor de la banda, ¿verdad? Esta también es una razón, ¿verdad? Aunque ya uno cuando sabe, ya uno reconoce los ruidos, casi siempre ya al puro oírla sabe uno qué es lo que la está causando, ¿verdad? Pero estos, al igual que los rollers, ahorita les voy a mostrar en un roller cómo se sabe, ¿verdad? Que ya hay que cambiarlo. Primero que nada, cuando un roller o un tensor de la banda, a ese se le llama tensor de la banda, el del motor. Cuando un roller está dañado, es muy fácil. Primero, si está atorado, ya ni para qué más, ¿verdad? En un 95% de los casos, cuando está atorado el roller, lo voy a quitar ahorita, me disculpen, pero así más o menos se quita esto. ¿Eh? A ver si puedo con una sola mano, mientras grabo. Aquí sí no puedo, ahorita no tengo quien me ayude a grabar. Pero bueno, me voy a ayudar con la otra mano. Ok, es muy fácil de quitar a dos manos. Por lo menos en Samsung es fácil. Aquí se retira el roller. A ver si me dicen en nuestros países cómo se llama. ¿Verdad? Nunca he sabido yo. Aquí en Estados Unidos le decimos roller, no tengo seguridad en otro país. Está un poquito atorado, no hay problema, la forzamos a salir. Como pueden ver, estos, primero que nada, no llevan grasa. Esto es correcto que tenga grasa. Estos deben de ser así, como vienen de fábrica. Aquí, como podemos ver, se le ve un poquito de rayas, pero resulta que este roller está bueno. ¿Verdad? Al pasar mi uña, yo aquí no debo de sentir ningún tipo como de brincoteo, ¿verdad? A veces hasta me toca cerrar los ojos para no imaginarme lo que no estoy sintiendo, pero de esta manera es como deduzco, ¿verdad? Que no esté dañado, ¿verdad? Igual cuando ustedes miran que mira zanjas adentro de este roller, el shaft, el eje del seguro está dañado y viceversa. Si a este le siente rayas, de seguro que el roller también se dañó, ¿eh? No traten de ahorrar esto no funciona. Cuando una parte está dañada, la que lo acompaña también está, definitivamente, ¿verdad? Esa es la manera en que yo deduzco estas partes movibles, ¿verdad? Como vemos aquí, esta está todavía aceptable. Bueno, la voy a meter con cuidado porque, ¿verdad? Con una sola mano no puedo y no debo, que la puedo rayar un poco. Y es lo que hay que tratar de evitar, ¿verdad? Pero esa es la manera. Entonces, de ahí se descarta motor, tensor, latina.
¿verdad? Y esto, ¿verdad? Que son esta es la causa más probable después del tensor, ¿verdad? Aunque la banda también pudiera hacer ruido, es un caso muy aislado. No es muy seguro que una banda haga ruido, a menos que de veras esté muy despellejada, que sería bien fácil verla, ¿verdad? Ahora de una vez les voy a enseñar cómo revisar una banda, ¿verdad? La manera en que yo la reviso es, la detengo así, ¿verdad? Y con mi mano me voy ayudando. Vamos a ver si puedo tener mi teléfono en algo, ¿verdad? Para mostrarlo rápido. Eh, a ver ahí. Entonces la detengo así, ¿verdad? Y con este dedo lo voy tocando, ¿verdad? Y así como flexionándola hacia abajo para forzarla a que si hay una fractura, ahí me lo va a mostrar, ¿verdad? Y sí suelen salir, ¿verdad? La mayoría de las que me llegan usadas para reparar, ¿verdad? O para vender, tienen una fractura, ¿verdad? Algo así como esto que se ve aquí. Este apenas está comenzando, pero eh, a veces donde vienen las uniones de la fábrica se pueden trozar, pero también en las partes donde no. Y otra es acá por el otro lado, por este lado más bien es visual, ¿verdad? Que hay que darle así y hay que estarla viendo que no salga una parte mocha, ¿verdad? Que le falte algún pedacito como si la hubieran mordido un ratón o algo ahí, ¿verdad? Se les puede ver a veces. Y también que no esté muy estrellada, ¿verdad? Que no esté muy reseca. Cuando una van a estar reseca ya es para cambiarla, ¿verdad? Como yo que vendo secadoras, ¿verdad? Definitivamente en cuanto las veo un poquito este, deterioradas, ni para qué más, ¿verdad? Se cambian. Solo es para darles el ejemplo de cómo se hace, ¿verdad? Ya de aquí, ¿verdad? Habiendo deducido que todas estas partes están buenas, pues toca nada más armarla para atrás, ¿verdad? Aquí pueden ver, ¿verdad? Las que tengo allí. Estas son dañadas, ¿verdad? Y aquí tengo buenas. Y obviamente tengo un montón nuevas también, ¿verdad? Como esta que está aquí, esta es totalmente nueva. Esta es la que se va a usar en esta secadora, ¿verdad? Muy diferente, bien. Luego se puede ver cuando una banda está buena. Pues eso es todo, ¿verdad? Nada más para más o menos enseñarles cuáles son las partes movibles. De ahí en más, hay casos muy aislados. Déjenme acuerdo otra cosa. Un día me tocó en una que hacía un poco de vibración. Esto. También a veces puede hacer vibración esto, ¿eh? Y de hecho, a veces por fuera tocándole el tubo, si se silencia un poquito, señal que el ruido puede provenir de las válvulas. Es un caso muy poco probable, ¿verdad? Tan poquito como lo que son las chumaceras del motor, ¿verdad? Digamos, yo creo que unas 3 en cada 100 tendrían algún problema como esto, que vibre esto, ¿verdad? Y la otra, muy raro también, este plástico, ¿verdad? Este plástico, en algunas me ha tocado tenerlo que sacar porque sale hacia abajo y ponerlo hacia arriba. Esto sería una clase de una vibración. Pero es extraño que pues al probar la verdad destapada, pues haciéndole bypass al switch de la puerta y eso se prueba y oye una vibración, ¿verdad? Y como pueden ver estas partes están sueltas y algunas traen acá, trae otra, miren. Entonces había que tener cuidado que no sea eso lo que está vibrando. De ahí en más es lo único, ¿verdad? Que pudiera ser, eh, a menos que también, por ejemplo, que algo así esté suelto y esté pegando en el tambor o alguna cosa muy poco probable, ¿verdad? Que la hayan doblado o algo así. O que hayan doblado alguna de las paredes de la secadora. De ahí en más, no hay otra cosa que suene en una secadora más que eso. Feliz domingo, ¿verdad? Creo que este sí es el último video por hoy. Y nos vemos a la próxima. Espero que les guste y me dejen un like. Hasta luego.